Внимание! Подождите! Что, вы тут будете? Тут будете? Мы тогда вот сразу пошли. Никуда не уходите. Пошли! Мячок сопернику набор. Да.